People, how una dey? I hope say una dey fine. Yes, so my people, I don come again with another tori. Today matter, today gist na about Yul Edochie. Una know say yesterday Yul Edochie come out, come go talk how e take waka, wetin make am go marry second wife. So e really talk so many things. But this time around, May Edochie, which happen to be his first wife, no dey happy over that live screen or abi video wey e go post for e Facebook yesterday. Well, my people, so many things don dey go on for this Yul Edochie second wife, and the thing now, e dey give this guy so much stress to the extent say e go lay down dey beg im mother, because im mother no expect wetin Yul Edochie dey do this time around. So my people, according to how the matter dey be now, be say May Edochie, e be like say she wan start her own action now, because if una check her hand now, una see am say from left wedding ring now, e be like say she don divert am. So my people, May Edochie really, really dey angry for how Yul Edochie take dey drag am come out for e Facebook page and the Instagram. Una know say this woman never just come out come talk o, na only write she dey write am. As she write, she no dey mention Yul Edochie name. So she no like the fact say Yul Edochie dey always dey call im name, or sometimes you go post im daughter picture, video for im Facebook. So this lady, she no really like am. Even the family, they are not happy over it, how Yul Edochie take dey drag their sister dey come out all the time. Well, my people, as this matter just be now, the thing don still tie out to again again. Now say make I come quickly let una know wetin dey. Una know say I promise una say I go ever come with another update. Well, before I continue, make I quickly throway salute to all my returning subscribers anywhere wey una dey. Na God go bless una. You wey just dey join me for the first time, abeg make you help your sister subscribe to my YouTube channel, and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. You wey I no beg, you just go there, go subscribe by yourself. Na you do me well pass, and na so God Almighty go take bless you. My people, this Yul Edochie second marriage don dey give am wetin dem dey call big stress, no be small. Because una know say im talk am yesterday say e no fit let Judy Austin go. So that means wetin Jude Austin take tie this man, e really work. Na im make this man no fit let am go. So this time around, Yul Edochie mother dey very, very disappointed the way wey e be say things take dey go now, and how his son matter take dey drag up and down for social media. Although Yul Edochie be go there to go, you know, ask for forgiveness, because wetin Yul Edochie do, e really disappoint im parents, and the parents don still let everybody know say na only May Edochie na im be the woman wey e be say dem marry. So if another woman dey, dem no know about that one, and then their self no go fit follow their son go for another marriage. Why? Because the woman wey e dey with am for house no come tell dem say she no dey marry again. And moreover, the woman no do anything, e no offend dem, e no commit anything wey e be say dem wan take talk say, okay, make dem go pay another person bride price. So my people, the whole matter just get as e be now for Yul Edochie neck. Because if una see when e dey talk that yesterday, una see am say na just mileage na this man just take come out come take address im fans yesterday. So my people, as the thing dey go now, May Edochie don dey provoke. Why? Because the way wey e be say Yul Edochie take dey drag her dey come out all the time, this woman say she no like am at all. Because since when e be say this saga take dey now, no video wey e be say May Edochie come take talk, e no dey at all. She dey only write, and she no dey mention anybody name. So the thing now don dey pass be careful say every time my first wife, my this, my that. Sometimes you go post hold the video of this, he and this woman. And this woman now say the thing now, sometimes anytime when he post, before he go find out the thing, people dey look am like say maybe she herself no dey responsible, but they no know say she no get anything to do with all those old videos when e be say Yul Edochie dey post every time. According to the rumor when e be say e dey for ground now, e be like say May Edochie, she no dey take her wedding ring dey follow body again. And then even if she take am, she don change the right place, the right finger when wedding ring suppose to dey. So no be as they say they wear wedding ring, no be so she take dey wear am now, because the woman herself, she no believe for her life say she go come across this kind thing. My people, the thing when e be say really dey happen for Yul Edochie house, the thing be like movie when e be say dem dey act. Na wetin dem dey act for us, na im and Judy Austin come do for physical. So the thing really get as e be. And the worst part of it, wetin just make some of Yul Edochie friends, e friends, you know, these big men for the industry and outside the industry, be say wetin just dey vex them for the whole matter be say the way when Yul Edochie take dey carry Judy Austin dey come out for his Facebook page and his Instagram, they say the thing e no mature at all, say e no get single respect for his first wife. So my people, I no just know wetin really dey happen to this guy, because I no understand at all. I no just understand. Even that video when he come do yesterday, if to say he just know sef, he no suppose to even do that video, because the video no make sense at all, at all. E no just make sense. He just use that video to let his second wife, which is Judy Austin, down. He just come let the world know say Judy Austin na cheap girl, because girl when e be say get classic, married man no fit just carry her like this. Na at the end of the day, you come just dey born because of wetin. So the mistake wey Yul Edochie make, he still talk am yesterday, e too big, e too big. So na just God na he go just save this man. Na just God na he go save am, because where he for start with Judy Austin and where dem dey go so, none of them dey good at all, at all. The thing get as e be. Since Judy Austin no wan see, you know, use her own wisdom, the man in question no wan use him own wisdom, then the best thing, make dem take May out of this thing wey dem dey do to go dey mention her name. May say she no go take am again. Well, my people, we still dey follow up with this matter o. Anyhow, any update, I go still carry am come give una for here. Abeg, you wey just dey see this video now, make you help your sister, help me share am. And make you still drop your comment if wetin Yul Edochie and Judy Austin dey do so, if e dey good. Well, hope to see you guys in my next video. Bye.